Nggak tuh? Ya, ada pilih tuh. Pilih ya mana nih. Mukanya kemana Pak? Seneng. Ladang gonjreng-gonjreng heula nyari itu nyenengin anak. Ngalah.